ជំរាបសួរព្រមអ្នកស្ទៀនជីទីមិត្តីបាទថ្ងៃនេះហេបាទខ្ញុំសួរមើលពីណាគេជាវិធីកោនេះបាទចង់យកម្ណៃទៀតណាឥឡូវនេះពងផ្លាស់ប្ដូរគ្នាឯងខ្ញុំពងចង់រៀនសៀកពីថមហើយថមក៏ចង់រៀនវិធីកោវិញដែរអូខេបាទព្រមិត្តសូមជំរាបសួរបាទសុខសប្បាយទេថ្ងៃនេះបាទសុខសប្បាយទេសុខសប្បាយបាទខ្ញុំក៏សុខសប្បាយដែរជឿជាក់ថាប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នានៅតាមគេថាក៏សុខសប្បាយដូចគ្នាដែរបាទវិលជួបគ្នាសាជាថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីកម្ពុជាវីតាមីនបាទនៅថ្ងៃនេះយើងពិតជាមានបាទឈុតឆាកផ្លែផ្លែទៀតហើយដើម្បីបង្ហាញជូនឲ្យប្រិយមិត្តទស្សនាថាតាទាំងអស់នោះគឺមានអ្វីខ្លះឥឡូវកុំអោយបងអងយូសូមអញ្ជើញទស្សនាការបង្ហាញជូននៅឈុតឆាក highlight បន្តិចសិនវីវីតាមីនកូនសោបញ្ចេញកម្ដៅកម្ដៅវេទមន្តវាចំឡែកពងរីងទឹកដោះគោនេះគឺជាការបង្ហាញជូននៅឈុតឆាក highlight តែបន្តិចបន្តួចទេបាទមើលទៅគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍មែនទែនបាទវគ្គក្រោយលោកអ្នកពិតជាដឹងថាតើការបង្ហាញជូនវិធមនោះទាំងអស់គឺមានអ្វីខ្លះសូមអញ្ញាតសម្រាប់បន្តិចសិនស្រូវសាលីនឹងផ្ការុក្ខជាតិដែលល្អផ្ដាច់គេត្រូវបាននាំចូលទាំងស្រុងមកពីសហគមន៍អឺរ៉ុបបច្ចេកវិទ្យាទំនើបនិងចំណេះដឹងចុងក្រោយគេបំផុតមកពីប្រទេសអាល្លឺម៉ង់រាល់តម្រូវការដើម្បីផលិតស្រាបៀរដ៏ល្អផ្ដាច់គេមកដល់កម្ពុជាហើយយើងបញ្ញាចិត្តប្រើប្រាស់នៅគ្រឿងផ្សំដ៏ល្អបំផុតដើម្បីផលិតនៅស្រាបៀរមួយដែលជាមោទនភាពរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាស្រាបៀរកម្ពុជាស្រាបៀរជាតិមោទនភាពជាតិបើពីសាគ្រឿងស្រវឹងកុំបើកបរផលិតផលសម្រាប់កុមារគូដូម៉ូសូមអញ្ជើញមេដាបេដាអាណាព្យាបាលលោកគ្រូអ្នកគ្រូជំរុញលើកទឹកចិត្តបងប្អូនកុមារដែលមានអាយុចាប់ពី5ឆ្នាំរហូតដល់11ឆ្នាំចូលរួមដាក់ពាក្យកម្មវិធីប្រកួតតារាចម្រៀងយុវកុមារគូដូម៉ូឆ្នាំទី5នេះជាបទពិសោធន៍និងជាថ្នាលឆ្ពោះទៅកាន់តារាចម្រៀងអាជីពនាពេលអនាគតព្រមទាំងរង្វាន់សន្តិសុខកំពុងរង់ចាំបងប្អូនកុមារសូមអញ្ជើញទទួលបែបបទដាក់ពាក្យចាប់ពីថ្ងៃនេះរហូតដល់ថ្ងៃទី5ខែសីហានៅផ្សារទំនើប Paragon រាជធានីភ្នំពេញនៅសន្តាគារ7មករារុងរឿងខេត្តកំពង់ចាមកម្មវិធីសម្ភារដំណើរការតាមកាលបរិច្ឆេទនឹងទីកន្លែងដូចតទៅខេត្តកំពង់ចាមនៅថ្ងៃទី6ខែសីហានៅសន្តាគារ7មករារុងរឿងរាជធានីភ្នំពេញនៅថ្ងៃទី10/11ខែសីហានៅផ្សារទំនើប Paragon រាជធានីភ្នំពេញកម្មវិធីសម្ភារចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង8ព្រឹកតទៅព័ត៌មានបន្ថែមទំនាក់ទំនងទូរស័ព្ទលេខ023 212 168ឧបត្ថម្ភធំកម្មវិធីដោយផលិតផលសម្រាប់កុមារកូដូម៉ូអ្នកជំនាញការលូតលាស់របស់កុមារឧបត្ថម្ភកម្មវិធីដោយសហការឧបត្ថម្ភកម្មវិធីដោយស្រាបៀរកម្ពុជាស្រាបៀរជាតិមោទនភាពជាតិបាទប្រិយមិត្តជាទីមេត្រីឥឡូវនេះយើងបន្តស្វែងរកអ្នកដែលលេងនៅក្នុងកម្មវិធីជាបន្តទៀតហើយថ្ងៃនេះបាទលោកអ្នកបានទស្សនាហើយការបង្ហាញជូននៅបាទស្នៀតសិរហសកម្មមើលទៅគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍មែនទែនហមមុខដូចមួយដេកមួយដេកវិញមួយគេងមួយគេងហ៎ sleepy អូក្តៅហ៎បាទអូមិនសួរមិនសួរបងបងអ្នកស្រុកកំពង់ចាមអត់ខ្ញុំមកអ្នកចង្អាយបងអញ្ចឹងអ្នកចង្អាយបាទមកលេងបាទសុំស្គាល់ឈ្មោះផងបាទឈ្មោះសាយឈ្មោះសាយបាទបាទមកទីនេះមានទរៈអីដែរឬក៏អត់ទេអត់ទេមកកំសាន្តលេងបងនៅស្ពានហ្នឹងអញ្ចឹងបាទខ្ញុំទៅមកពីម្ពិញដែរហ្នឹងណាបាទស្គាល់កម្មវិធីយើងទេបាទអត់ស្គាល់នៅទេណាបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបាទសុភាហើយនេះគឺជាមីស្ទ័រធំគាត់ជាជនជាតិឥណ្ឌូនេស៊ីបាទហ
hay khang bây giờ tụi con cứ mò bị khang ở CTN bà thóm mấy chú mấy bọn mình sai bọn sai nhìn xuống bọn sai con xong chay sao sao mà tấu mình đâu bà bà ơi bông cả đó quật quật trong ban là sao mà tấu ấy bà key right bà you check this your key bà chẳng nên con ấy bông mưa mưa xong tụng mua cá sơn đó con cá này ba cá cá con ha xong mày mưa à thong thì mới miền miền hay miền trung ấy quật trong ấy bông vô sao nít đại châu được nông thong này mà put the key này vậy bà chờ mưa mưa bà thong quật trong lên ấy chờ mưa bông sai bà ok and now maybe bà mấy thâu huyết thong mà bà ập thâu huyết mà bà anh lấy xong xong bông tu sơn đi bà lấy cho mưa mưa má bà chờ mưa giờ mới bà lấy đi ở dốc sau pi bông sai chỉ sau mà tàu được bà quan nó đã trâu nó thong thong mà ra thế chờ mưa quật trong thưa giờ mấy mấy bạn bà chờ mưa mưa bà bông tàu đang sáng chờ mưa bà check the plastic bà quật quật trong ấy bông check mà check no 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 now you check the plastic like have a blur right mẹ à lấy sao bông thử thử trên ra mưa tới rui rui nhỉ mùi thắng bà quật quật phun non tiết mà bà look like blur right bà người bên úc bà sao rồi bóng bóng mưa tới đôi chỉ trong tranh khẻ thon mấy này bà còn ấy giờ tranh bà còn cho ai vô ở sao tranh mà bà mưa tới plastic đôi chỉ không trung tre bà chỉ thở blur luôn nhé ai lên ní Mr. Thong ban vô con sao vì nẹn nơi chung mình ní một đạn không thòng thong đại đạn con sao nút trơ bàn xuất sọc bồn hạ đôi chi chùm lại bà keep it for you bà chẳng sao bóng hạ đôi chi miên gặp đại chẳng mấy nữa đôi chi ở đấy này ở đấy rồi bà miên rò mày đấy bà mày rò nó fly đôi chi bà mưa tới thong đi pa bà mình đang chỉ rằng mấy tiếng một thong đi mưa tới này bà làng ruồi mà đấy bà bóng mưa mất bà giờ mưa tới ruồi nha rồi bà thua bán khơi bốn món thế bà ăn bà khơi rồi đây chỉ là tìm mối đấy bà ở quân chờ hay món đi mà nè đấy bà món thì chờ nó cho vinh đi chờ nó sẽ bỏ mọi miếng xuống ăn đi không bà ở quân chờ bà phải mất xịt ăn chỉ tìm mệt đấy thì tiếc dừng chụp nên là snip chip bằng tiền thả ta đang miếng là vậy play bà quả pin nhá quả nghe pin nhá nè pin giảm luôn dần mới chừng mới dừng xa nhà mày mới xa nhà bà เฮ้ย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 เฮ้
riêng là bên tư của bóng chán nó miên trời mình tên đây quạt phía ngay thoáng quạt châu mà nhà mà hàng tin đi à lấy dương quạt spy rock nè để trong lên bà sĩ hà scam được không cam thì dương một đài chuẩn bị sụp vào tầm đó nghe sụp không ông ấy xuống mày chứ bóng chị ấy đấy mà thưa chị ở bên đấy này mình tìm bạn em đây hàng mua bạn bảy này cứ nhom meka mùi meka á bà chú chín năm nữa bóng thời gian đi thèm mùi chín năm thèm mùi chín năm chứ chuẩn bị store chuẩn bị bóng vào này bạn ok à trong ba tầng pin này cứ số phí hai tầng thóp cứ một pin bạn Campuchia ở Campuchia về tầng muốn là bảo sĩ ăn bạn pin muốn thóp ban tu sơn ca bằng hai chỉ sĩ hai gam đấy bạn đái luôn bạn đái này bạn mà à lần này trong ba tầng ao thóp đại chi này lên sĩ bảo dưỡng lên sĩ ao tới bằng tu sơn xong score chung một phần một làm chung một thì ra chân hai bộ ra nhé to thóp chấp ra bạn ok and now
You see all the cut is normal, right? Bà có thể xua tha khơi cạn ở bia tầng ốc thông bà đá vậy nè. Thông bà đá thế. Okay. Now you can choose one cut that you like. Ok, quất quất ao chưa bia mà sẽ lấn ở đây dừng châu trần. Bà mưa hôm nay mưa. Ok. Ok. Nào ấy. Bạn ai và hai cái camera bạn. Ok bà. Ok quân trần mà. Tỏ ao ấy tự. Tóm. Đi đi. Bà, prim bạn khơi hai bạn đi chơi chi bật tẹt cái chọn muối. Đây là thong một bài hai từ prim mật dương. Nơi bên nước quất thôi chứ. Oh. Mới tiệt mới tiệt. Thom số bài hai mà camera đi mắm. Ok, chẳng đi bạn đi cứ chia sẻ lắc đồ bò hờ cứ ngủ ra bạn. Lấy thông một trang thầy tiếp bạn xâm dễ mà. Bạn lời ní, quát te tới hàng gồm chứ. Hỏi, lật biết có bạn chạy miền thì bạn trông. Bạn chẳng đi không đi cứ o hỏi. Bạn tác lật biết nó ba tới chia nơi hàng cọng bạn cầm ra từ mình. Nơi bên đi cam thì cam của chi về từ muôn bản xã liền nâng giúp chút mà nè đại chi mê cá nơi nó ngả hà rạch hàn mùi quạt bán rước trong sân lực cầm mồng chuông nơi bên lúc Mr. Tom có bán thơ ao sân lực cầm mồng chuông lúc cho tới nông cần chọn rồi bỏ quạt nơi bên đại quạt te bằng te cần chọn lúc từ lơ cầm ráo sập tái sân lực cầm mồng chuông nơi cầm cầm ráo từ mình ta rước đi cát lang đào vị thì nè bà có tham mưa tới mấy đá. Very good, yeah. Okay, I like so much. I'm not wrong. I'm not wrong. But, you can't do it. But, that beer bong room, I'm not sure. But, he did pay me. But, made a band like a man. Come on, chung. But, I'm a penu. Come on, chung, a chong, the canoe, a chop, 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 chị nào bảo nó bỏ nẹt cho lên cương ra, ông con chén bảo đồng khan càng nghĩa, bạn, bây giờ mình sẽ ăn chi tiêu mệt đầy, nơi vẽ cao thì chú bảo với để play chơi thì tuyệt bạn.